kú dédé wòyí ẹ̀yin èèyàn mi. Mo kí wa pé ẹ káàárọ̀, ẹ káàsán, ẹ káalẹ́. Orúkọ mi ni Dr. Hafiz Abolade. Nǹkan tí mo mú wá lénìí ni obìnrin tí nǹkan oṣù rẹ̀ ti dúró, tí ó ti tó àkókò tó yẹ kí ó dúró. Nǹkan oṣù obìnrin tí ò wá mọ́, ṣùgbọ́n kò tíì tó àkókò. Irú obìnrin náà kò tíì yẹ kó wọ menopause, ṣùgbọ́n kò rí nǹkan oṣù rẹ̀ mọ́. Kí á la máa wá? Ẹ jẹ́ ká lọ wá èso láà. Àwọn kan ń pè ní lára. Èso náà ni àwọn yìí. Èso láà. Àwọn kan ń pè ní lára. Òun lẹ̀ ń wò yìí. Ewé ẹ̀ ní. Èso láà pupa ni òun ní. Èso ẹ̀ ní. Ewé rẹ̀ ní. Èso ẹ̀ la máa wá wá. Ẹ jẹ́ ká wá èso ẹ̀, ká jó pẹ̀lú odidi atare kan. Tí a bá ti wá jó pẹ̀lú odidi atare kan, ẹ jẹ́ kí irú obìnrin náà, tí a bá ti jó tó kúnná, tá jó, tá lọ̀ tó kúnná dáadáa, ẹ jẹ́ ká dà sínú ọtí Shinap. Shinap ni, inú ọtí Shinap ni a dà òògùn tá lọ̀ tó kúnná. Inú Shinap la dà sí. Obìnrin náà máa mú, á mú ní àárọ̀, á mú lálẹ́. Ẹ jẹ́ kó obìnrin náà máa mú. Yóò rí nǹkan oṣù rẹ̀ padà. Ó ti yé yín. Yóò rí nǹkan oṣù yẹn padà. Period tó stop yẹn, yóò rí padà. Jẹ́ ká gbìyànjú ẹ̀. Kò ju bá náà lọ. Èso láà, èso láà. Àwọn kan ń pè ní lára. Èso láà. Òun náà ni, láà náà ni ó ń jẹ́. Bó ṣe jẹ́ nìyẹn. Ọlọ́run á jẹ́ kó bá wa ní ara mu. Orúkọ mi ni Dr. Hafiz Abolade. Ire o.